Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчуьра ийначу кепехь латархочунна дуьхьал даьккхина терроран гӀуллакх, гӀалгӀачо Мериев Руслан Бельгерчу набахтехь мацалла кхайкхина, Кадыров Рамзанан шича Кадыров Ӏабдул-Керим Ахмат крепость ОМОНан командир хӀоттийна. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 99-чу подкастехь. И дӀахьош со ву, Эрсно Казбек. Салам маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь, тӀаккха дуккха нехан таро хир ю подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. Москварчу кхелехь луьсташ ду Нохчийчуьра латархочун Ахъядов Ламбертан гӀуллакх. Латархо бехке веш ву 2022-чу шеран Москворецкан хи йистехь некъан инспекцин белхало 16-за урс тоьхна верна. ХӀинца и гӀуллакх террорхойн акт артиклаца луьсташ ду. Прокуроро дӀахьедира, 2022-чу шеран мангал-беттера гезгмашин бетте кхаччалц 4 миллион сов сом криптовалютан ахча кхаьчна хиллера латархочунна. Ткъа цо кхин 95 эзар доллар дехьадаьккхина хилла Туркойчуьра шен банке. Талламан версица, оцу махкахь Ахъядовс Исламан пачхьалкхана байӀат дина хилла. Оьрсийчоь юхавирзина хилла боху иза леррина теракташ ян. Юьхьанца Ахъядов бехке винера хулиганал Ӏалашонца стаг верна, амма тӀаьхьо цо динарг кхечу кепе дерзира. Полицин белхалочунна тӀелатар, террорхойн вовшахтохараллехь дакъалацар артиклашца. 41 шо долу гӀалгӀайн орамаш долу БуьритӀера Мериев Руслан Бельгерчу набахтехь мацалла кхайкхина. Лахьан баттахь Бельгерчу Ӏедалан дехарца лаьцна хилла иза, терроризмца воьзна ву аьлла шеконаш йолуш. Мериевс бехкаш тӀелаьцна дац. Бакъонашларъярхочо Газиева Фатимас дийцарехь, Мериев цхьалхачу набахтехь латтош ву. Дечкен беттан 20-чохь мацалла кхайкхина цо. Амма таллам дӀахьош бу Евробертан пачхьалкхашкахь цо ша цхьа а зулам дина дац аьлла дӀахьедарш динчехь. Талламан материалашна юкъахь ду терроризмах шеко йолчу стеган суьрташ, амма ша Мериевс чӀагӀдо, цу суьрта тӀехь гойтуш верг ша вац бохуш. Ницкъаллин структурашца йоьзна йолчу Оьрсийчоьнан телеграм-каналаша хаам бора, Мериевн, Исламан пачхьалкхан тӀеман тобанна юкъахь зӀе хила мега, Сочера Олимпиада дӀаялале терроран тӀелатарш кечдеш дакъа лаьцна цо бохуш. 2013-чу шарахь дуьйна ГӀирмехь вехаш вара Мериев. Аннекси йинчул тӀаьхьа Украине дӀавахара иза. Цигахь цхьана ханна махкахь ваха бакъо елира цунна, амма тӀаьхьо джихӀад лелоран шеконашца Ӏедало лаьцна латтийра. Юха бехкаш дӀа а даьхна, Мериев дӀахийцира. Юха 2024-чу шарахь Украинера дӀавахара иза. 2024-чу шеран аьхка дуьйна ву Мериев Руслан Оьрсийчохь лехамашкахь. Оьрсийчоьнан дехаршца Къилбаседа Кавказера дуккха а бахархой бу Европехь дӀалаца хьийзош. 2024-чу шеран дечкен баттахь бакъонашларъяран Amnesty International организацино кхайкхам бира Евробертан пачхьалкхаш, Къилбаседа Кавказера мухӀажирш Оьрсийчоьне дӀа ма ло аьлла, хӀунда аьлча царна тӀаьхьа гӀийла хьегий тарло я бертаза украинцашна тӀаме хьийсо кхерам бу аьлла. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийчоьнан куьйгалхочун девешин кӀант Кадыров Ӏабдул-Керим хӀоттийна Ахмат крепость ОМОНан керла буьйранча. 4 шо хьалха цӀе берет лело бакъо ло экзаменаш дӀа ца еллаелира цуьнга. Керла дарже кхачале Ӏабдул-Керим 2019-чу шарахь дуьйна Терек СОБР-ан Ӏаморан центран куьйгалла деш вара. ОМОНан керла буьйранча вовзуьйтуш дакъалецира Нохчийчоьнан вице-премьер Висмурадов Абузайда, Росгвардин урхаллин куьйгалхо Делимханов Шарипа, регионера чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Ирисханов Аслана, яздо «Чечня сегодня» пачхьалкхан агенталло. Цара билгалдаьккхира, Кадыров Ӏабдул-Керим масаллин эпсар ву, даим шен доьналлица, дог-ойлаца къаьсташ хилла. ОМОН Ахмат крепость Украинан дуьхьал бечу тӀамехь дакъа лоцуш ю, чӀагӀдо меттигерчу Ӏедалша. Политикан тутмакхна Мусаева Заремина дуьхьал айдинчу керлачу бехктакхаман гӀуллакхан талламаш чекхбевлла. Хаам бо бакъонашларъяран «Команда против пыток» вовшахтохаро. 55 шо долу Мусаева бехке йина, колонин болх талхо кечам беш хилла аьлла. Керлачу артиклаца цунна кхин 5 шо хан тоха тарло. Тхоьга хаам бина таллам чекхбаьлла аьлла. Гергарчу хенахь гӀуллакхан материалаш йовза йолор ю аьлла сатесна ду тхо, боху Заремин адвокато Савин Александра. Цо дийцарехь, Мусаева хӀинца а Соьлжа-ГӀалин СИЗО ю, и бахьана долуш цуьнан могушалла де-дийне эшна йогӀуш ю. Мусаева Заремина дуьхьал долийна керла гӀуллакхах лаьцна хиира лахьан беттан 11-чохь, амма цунна дохка бехкаш гӀуран баттахь бен хаийтина дац. Талламхоша дийцарехь, цо ФСИН-ан белхахочунна тӀелатар дина, цунна белшаш тӀера погонаш схьа а йоккхуш. Мусаевс шен бехкаш тӀе ца лаьцна. Бакъонашларъярхоша билгалдоккху, Оьрсийчоьнан дозанал арахьа болчу цуьнан кӀентийн ЯнгулбаевгӀеран оппозицин гӀуллакхаш бахьана закъалтхо йина Мусаева. Цунна дуьхьал шолгӀа бехктакхаман гӀуллакх айдина, царех цхьаммо Кадыров Рамзанах лаьцна луьра дӀахьедар динчул тӀаьхьа ши де даьлча. Оьрсийчохь уггаре лахара зуламаш дина регион ю Нохчийчоь, яздо чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло 2024-чу шеран леррина статистикан терахь далош. Амма бакъонашларъярхоша 20-х шарахь сов дуьйцуш долу адамаш лечкъор, нах хӀаллакбар, Ӏазап латтор республикехь хӀинца а дӀахьош ду. РИА Рейтинг пачхьалкхан агенталло бинчу хаамца, стохка республикехь 10 эзар вахархочунна 17 зулам хилла. И уггар лахара терахь ду массо а регионашна юкъахь. 2023-чу шарахь дуьстича и терахь алсамдаьлла 15,6%. Рейтинган шолгӀа, кхоалгӀа могӀанаш дӀалаьцна ГӀалгӀайчоьно, Дагестано, хӀора 10 эзар вахархочунна 37, 53 зулам хилла. ЙоьалгӀачу меттехь ю ГӀебарта-Балкхаройчоь, 66,8%. 15-чу меттехь бу Ставрополь-мохк, цигахь хӀора 10 эзар стагах 107 зулам дӀаяздина. 17-чу меттигехь ю Кхарачой-Чергазийчоь, 107,9%. Рейтингехь 58-чу меттехь яра Къилбаседа ХӀирийчоь, цигахь цхьана шарахь дина 159 зулам. Маршо радион редакцис хаддаза яздо Нохчийчохь адамийн бакъонаш талхош хиларх. ТӀаьххьара хиллачех Устрада-ГӀалара 26 шо долу Тазуркаев Висхан лачкъор дара. 2025-чу шеран дечкен баттахь меттигерчу полисхоша лачкъийна ток кечъеш хьийзийна Тазуркаев. Бинчу ницкъах жима стаг велла, ткъа ницкъахоша цунна гергарчаьрга хиллачух лаьцнарг Ӏорадаккха ца магийна. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Подкаст арайолу аудиомайданашкахь хӀора кӀиранах. Иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Инстаграмехь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла.